Шерашкахь лазарш а лехьош, царех шен пайда лоьхуш хьийза зуда Ӏораяьккхина видеокамераш. Исакова Лизан, гӀудалкх-кхехкархо, бӀаьрзе адам, ша челакх ю, елла йол, шен дерриг охьадилла бохуш, хьаькамаш шена тӀекхуьйсуш дийнахь лелахь, сарахь, буса ша-шен йиш лоькхуш, самукъане шен петарчухула хьаьдда-едда лелаш карийна Ӏедалхошна. Лаьцна иза, цуьнца цхьаьна пекъарна васт ловзош лелла цуьнан воӀ. Кхело къастор ду церан моттаргӀанашца дина зе. Прикованный зуда оццул ухоженный еш хуьлда, пхийтта шо ду ша меттахь йолу бохуш зуда. Иштта хуьлда дац дона. Через суд решение йинчун камераш хӀоттийча дона. Шен ден дӀа а даийла цара бохуш дона. Шен квартира полный ремонт шина дона. 680 тысяч рублей, ша продукт шен, ша вахай. Шен ден дӀа а даийла цара, шен вара ден нахьа хилийта цара бохуш, вайн луьйш хьайо. Вай шайн ден дакъа дойла цара, и Дела реза ма хуьлу царна, со хуьлу ца даже. Де вара ден яхьал хуьлу царна, хуьлу ца Ӏаш, ца делбаса. Они пользуются моим состоянием, что я здесь слепая, обездвиженная, да, но я зрячая всех вместе взятых, да, потому что я сама, я, когда зрячая была, всю эту картину наблюдала. Вот что вы увидели, вот этот ремонт? Я не вижу. Я образно представляю. У вас полностью, 100% отсутствует зрение, частично? Полностью. Полностью, да? Начитанный ю и дац дона, цунна зайта закончу, цунна сан дика хаьаш цхьа а вац. Цо дона, хӀокхул туп кеча дона. В Москву обращалась, да, в различные организации. Мосминтруд, Мосздравнадзор, Мосминздрав, Мемориал. Привет, друг. Принёс тебе твоих любимых конфет. Да ладно, забей на неё. Мэри Сэмсонит просто девушка. Давай, приятель, говори, говори, давай! Попался! Минуточку, хочешь сказать, ты прикидывался 20 лет? Просто чисто поржать? Да. Это очень круто! Кест-кеста бовлу и тайпа хӀилланаш Нохчийчохь. Дукханеха самукъа долу уьш Ӏора баьхча, цара лело гайтча а. Нохчийчохь шех паччахь олучу Кадыров Рамзанан озанца хьаькамаш а кхерош, цаьргара шайна цхьацца пайда оьцуш лела нах луьйчу мур беара цкъа. Кадыров Рамзан санна, гӀоргӀаза аз даладой, таро йолчу нахера ахчанаш дохуш хьийзира 2011-чу шарахь Гуьмсера цхьаъ масала. Лецира. ХӀара хилла опер ву, старший опер. ХӀора эхь доцуш дерг дуьнен чу воккхар вац. ХӀора мо Ӏахе, мас-малик хилла ша, сагӀина дилли, вукхунна дилли, хӀора боьха йолуш хӀума яц цхьаъ. Паччахьо телефон чу а ван, примерно, вахьа аьлла, дона, цӀе бехъеш. Со уллехь болчеран цӀе бехъеш болх бина ахь. Кхин тӀе эхь ца хилча, майжу а дон, йитар суккхар дон хир ахь. Коьрта коча дехар суьлханаш а долуш, тера лелаш йо хир ахь. Хьо санна йолуш йолчу къотӀалла йина хӀумаш. Хьан цӀий цӀена делахьара, хьо нохчо валахьара, валлахӀи, ахь дийр ма дацара. Цул тӀаьхьа ца лахделира ишттаниг Нохчийчохь. Полицин хьаькаман васте а боьрзий, нах кхера а бой, ахчанаш дохуш а бевлира тӀаьхьо. 2014-чу шарахь ша майор ю, жеже ахча схьалолаш, ша шуна полицино бина го дӀабоккху бохуш, Гуьмсера доьзал Ӏадош хьийзира хӀара зуда. Лецира эххара а. Ас кхин спискаш хӀарий изий цуьнга баха а ца баьхна. Но ас и ахча, 700 оьцу, 500 оьцу эцна. ХӀун аьлла эцна? Иштта чу ца воллийтар, дала деза, розыскехь ву и бохуш, ас эцна, тахана. Хьо балхахь мичахь ю элира? Со Ханкалахь ю элира ас балхахь. ХӀара ас Тегийтан яра. Милицехь балхахь яра хьо? Яцара со, цхьана а яцара. И хӀунда, форма хӀунда лелош яра? Балхахь суна сайна а ца хаьа. Я, Зелимхан Хасимиков, представляюсь голосом главы Чеченской Республики. 2017-чу шарахь велира кхин цхьа Кадыров Рамзан. Мехкан фонде ло бохуш, бизнесхошкара ахчанаш дохуш лелира иза. Каравеара бакъ Кадыровна тӀаьххьара а. Хиллера Хасимиков Зеламха. ХӀара вай хьийзина Кадыров Рамзан шега дуьйхьна, Ахьмад-Хьаьжин фонде дуьйхьна, хьо ма даш вац цара. Зубайр, хӀун ду ахь лелош дерг, хьан вуьйцуш ма вац телефон ду? ХӀора вай дийцинчу ду? ХӀума яуьйтуш ма вац ду фонде, цхьаъ шен а машен хилча ду? И хӀун ду ахь лелош дерг ду? Дас арбаьккхина некъа тӀехь вочу стаг ду царна. Вай цхьа минот яккха дрес ду. Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь достойно чекхвала веза. Ца хеташ буьйлу Нохчийчохь моттаргӀане заьӀапхой, беза баккхий хьаькамаш, лоьраш, махкарчу нанойн капитал хьалакхоллурш, иштта кхидолу цхьогалш. лоьцу уьш, амма бохаза буьсу аферистийн бенаш. Бакъду, Кадыровн хьех-мерах чекхдевлла мехкара цхьогаллаш. ХӀоразза емал бо цо и нах. Снимать дӀагайта накъост, сагӀа доьхуш езаш ву, хьайн балха ца воьду. ХӀо болх ца бохьуш вара, ден неӀалт хӀитта валаг дона. ХӀокхунна бераш дайта би цхьа а ма ца хаьа дац дона. Марзъелла дона. Уже дона. Спектакльш хӀиттош, роликш йохуш, дӀагайта беза, кинош яха еза хӀора дийнахь. Церан нах хьабан, хӀара нах борш бац. Шайн зуда мичахь ю ца хьожуш, шен бер мичахь ду. 40 шо кхаьчна стаг сан да-нана а дац. Суна цӀенош а оьшу. Со хӀун ян, со хӀун яхначохь Ӏаш ву, со сайн цхьана доттагӀа волчу вахара. 80 шо ду зуда ю. 78, 79 шо ду, 80 зуда ю. Делан дуьхьа сан да-нана дац, со хӀун деш. Ва хьан хила дезаш дац да-нана, уже 80 шо ду дона. Делахь дона, уже тускар чохь хила шу цу нана дона, эна дона. Цу тӀе куьг хьоькху дона. Исакова Лизан набахте хьажо мега Ӏедало. РогӀехь муьлха цхьогалла арадер ду ижо лаца. Кхин хьан мила Ӏехавар ву тергал дан дуьсу Нохчийчоьнна.